«Аксион» культура дворецын озьы ик азьвыл аръёсы сямен ик кырӟасьёсты дунъялоз, учкоз ёросъёсысь ыстэм адямиослэсь кылдытэм жюри. Со вал азьвыл но озьы ик, туэ но со озьы ик луоз. 10 устооссэ быръыса, соос потозы финалэ, йылпумъян люкетэ. Йылпумъян люкетын котькуд аре пырисько вал дунъянэ телеучкисьёс. СМС-куараосты басьтыса, люкаса, адӟиськом вал, кин потӥз вормисе, кин луиз вормись. Таяз радын кылзӥсьёсты йылпумъян люкетын дунъялоз жюри, профессиональный жюри шуиськомы, кудӥз кылдытэмын луоз, ну, тодмо кырӟасьёслэсь, тодмо гожъясьёслэсь, со адямиослэсь, кин быгатэ вала но, быгатэ зэм но дунъяны кырӟаны устолыкез, гожъяськыны устолыкез, вот, эшшо одӥгез, ну, бадӟым-а шуом, воштӥськон со, ну, татчыозь вераны турттылӥм, «Элькуновидение» со кырӟанлэн конкурсэз шуыса, кырӟанлэн ӵошатсконэз. Но котьку но луылӥз озьы, кырӟанэз быдэстӥсез дунъязы учкисьёс. Вот, ярам, шуим, туэ озьы ик мед луоз, кырӟанэз быдэстӥсьёслэн конкурссы мед луоз иське, «Элькуновидение» шуим. Озьы ке но кырӟанъёсты дунъяломы, азьвыл аръёсы сямен ик шараямын луоз тужгес усто кылбурез но тужгес усто крезьгурез кылдытӥсь адями. СМС-куара сётон озьы ик кылёз, но СМС-куараосты, тросгес куараосты люкам адями басьтоз, ну, кызьы шуиськомы, приз зрительских симпатий. Валтӥсь вормисез профессиональной жюри быръёз.